Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi menambah, penyebab utama mereka berpaling dari kebenaran di atas dinyatakan oleh Allah pada ayat berikut, faqad kadzdzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa ya'tihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Sesungguhnya mereka telah mendustakan al-haq, yaitu Al-Quran, tatkala sampai kepada mereka, maka kelak akan sampai juga kepada mereka kenyataan dari berita-berita yang selalu mereka memperolok-olokkan itu. Maksudnya, mereka mendustakan kebenaran ketika kebenaran itu sampai kepada mereka. Yang dimaksudkan dengan al-haq atau kebenaran di sini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan apa sahaja petunjuk yang baginda sallallahu alaihi wasallam bawa bersama. Mereka memperolok-olok dan mempermainkan kebenaran yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akibat perbuatan mereka tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan menimpakan azab ke atas mereka. Siksaan pertama sekali yang menimpa kaum musyrikin Mekah, yaitu kekalahan perang dalam perang Badar. Kekalahan mereka dalam perang Badar kemudian disusuli dengan musim kemarau panjang selama 7 tahun. Barang siapa yang mati dari kalangan mereka dalam keadaan syirik, maka akan ditimpakan pula di akhirat azab yang sangat pedih. Na'udzubillahi min zalik. Imam Al-Maraghi pula berkata, setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan sikap-sikap orang-orang musyrikin Mekah yang berpaling dari ayat-ayatnya, maka diikutinya pula dengan sebab mengapa mereka bersikap demikian. Mengapa mereka berpaling? Fakadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Penyebabnya ialah sesungguhnya mereka telah mendustakan al-haq tatkala sampai kepada mereka. Maksudnya, penyebab utama penolakan mereka secara umum terhadap apa sahaja yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ialah karena mereka mendustakan kebenaran yang datang kepada mereka. Mereka enggan merenung apa yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Malahan mereka menutup sama sekali diri mereka daripada melalui jalan-jalan yang boleh membawa kepada ilmu pengetahuan untuk mencapai keredaan dan syurga Allah. Boleh tak dengan kata lain Ustaz simpulkan, musyrikin Makkah menutup diri mereka daripada menerima ilmu yang dibawa oleh Rasulullah? Yes. Padahal ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, salafus salih yang Ustaz katakan tadi, yaitu mereka yang hidup pada berapa kurun pertama? 3 kurun pertama berkata, tolong ikuti, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Setuju tak? Sebab kata-kata Allah mana boleh dipertikaikan, benar belaka. Zalikal kitabula raiba fihi hudal lil muttaqin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam betul tak manusia yang lain daripada yang lain karena beliau maksum? Apa makna maksum? Terpelihara, tak pernah buat silap. Oleh sebab itu, segala yang muncul dari Quran dan sunnah Nabi, kalau kita bersedia menerimanya, betul tak kita akan terhindar dari kesesatan? Nabi ada berpesan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, yaitu Al-Quran dan sunnahku. Quran kalamullah, sunnah kalamur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kita hendaklah jangan jadi musyrikin yang menutup diri daripada mendengar dan menambah ilmu. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kalau ingin dipermudahkan oleh Allah menuju ke syurga, mencari ilmu menjadi satu syarat. Tolong ikuti, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang melalui satu jalan untuk mencari ilmu,
niscaya Allah permudahkan baginya satu jalan pula untuk menuju ke syurga. Hadis riwayat Imam Bukhari. Mengapa Ustaz ada istilah satu jalan? Tariqan, satu jalan. Macam yang Ustaz baru-baru ini, Ustaz dah sebutkan di sini, kalau tak salah Ustaz ulang di Qatar baru-baru ini. Ustaz kata, Imam An-Nawawi menjelaskan makna hadis ini. Siapa yang melalui satu jalan ke majlis ilmu, niscaya Allah akan permudahkan baginya satu jalan pula menuju ke syurga. Kata Imam An-Nawawi, jalan ada dua macam. Ada namanya jalan hakiki, satu lagi jalan maknawi. Pertama jalan hakiki, jalan yang sebenar. Lalu tadi jalan jalan duta, kemudian jalan sambantan, kemudian jalan sampai akhirnya ke JPA. Itu jalan hakiki. Jalan satu lagi jalan maknawi, bawa tape recorder, bawa MP3, MP4, bawa buku catatan. Itu semuanya namanya jalan-jalan maknawi. Setelah kita tip di rumah, nanti kita ulang balik. Berbeza dengan yang tidak mengulang. Macam menyindir saja Ustaz. Yang ada catatan, nanti dia buka balik, dia teringat balik. Itu semuanya jalan-jalan. Namanya jalan apa tadi? Hakiki ke maknawi? Maknawi. Semakin banyak jalan diikut sertakan, semakin banyak pula jalan dipermudahkan oleh Allah. Tak termasuk jalan dengan bawa telinga. Tak, memang jalan bawa telinga ni memang telinga memang bawa terus. Tak pernah telinga ditinggalkan. Jadi dengan mendengar itu masih lagi jalan hakiki. Kalaupun dua, boleh tekan dua lah. Jalan sebenar kita lalui, jalan menimba dengan telinga kita. Tapi ada yang bawa lebih daripada itu. Semakin banyak jalan-jalan yang dilalui, ada pula yang rajin layari internet, tanya macam-macam. Semakin banyak jalan itu, kita kaji untuk mendapat ilmu yang tepat. Sama atau berbeza ganjarannya? Makin banyak usaha, makin banyak. Ustaz yakin cara mengajar Ustaz ingin kekalkan sejak tahun 80 dulu lagi. Setiap mengajar Ustaz akan buat nota. Memanglah buat nota bukan suatu yang mudah juga, sebab dia kena himpun macam-macam kitab rujukan untuk kita cek mana pandangan yang lebih kuat. Betul tak? Itu berbeza dengan hanya penyampaian saja. Betul tak? Apalagi gunakan buku orang lain, dia berbeza. Mudah-mudahan semakin banyak usaha kita, semakin banyak pula lah jalan-jalan dipermudahkan oleh Allah dalam segala urusan kita di dunia dan di akhirat. Itu maknanya hadis tadi. Jadi di antara pengajaran yang dapat diambil dari ayat dan hadis sahih di atas, nyatalah bahawa jalan mudah untuk mendapat redha dan syurga Allah adalah dengan bersungguh-sungguh mencari ilmu pengetahuan yang berguna. Lebih-lebih lagi ilmu yang berkaitan dengan selok-belok agama Islam sebagai bekal di akhirat nanti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikut, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah berkehendak menjadikan pada dirinya kebaikan, niscaya Allah akan mendorong dia mendalami urusan agama. Mudah-mudahan kita semua yang tidak merasa berat mendatangi majlis umpama ini termasuk ke dalam golongan yang Allah berkehendak untuk menjadikan kita orang yang baik-baik. Amin ya rabbal alamin.